Misele nifunde, nimamele. Xa utitshala ehleli phantsi ethetha, emi ngeenyawo ebhodini ebhala, uhlala phantsi umamele, uthathe ipeni okanye ilidi ubhale, ane awungxoli. Xa ufika endlini, ezi nto ubuzititshwa namhlanje uphinda ufike endlini uzifunde, kwenzela uba ngomso xa iklasi iqala ufika sowuzikhumbula. Xa unikwe iprojekthi, awulali phezu kwayo, ufike endlini wenze laa projekthi ubuyinikiwe kwanganamhlanje. Awuthi ndizawuyenza ngomso, uyenza kwanamhlanje, ungawupakisha umsebenzi, ane. Esikolweni uyazimisela okokoko, awugezi esikolweni. Uba ngaba awugezi esikolweni uzawupasa, and uzawupasa with flying colours. Awuzupasa nomndilili, upase nodudululo. Ndifuna mna upase wedwa, ume phaa wedwa uthi qabavu. Loo nto ke uyenza njani? Ngokuzimisela esikolweni. Xa utitshala etitsha umamele, ungathethi ethetha, because xa uthetha ethetha awuzumva uthini na. Andithi? Enkosi bantwana, ndiyabulela.